Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗпрен илсен лӑпкӑ, ҫапах пӑтӑрмахсӑр мар. Чӑваш Енре Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Нумай ҫул каяллах куҫмалла пулнӑ. Канашри ҫемье парӑмҫӑсене кӑларса янӑ хваттерте тӗпленӗ. Ушкӑнсене те, уйрӑм вылякансене те палӑртрӗҫ. Муркаш районӗнче йӑлана кӗнӗ волейбол турнирӗ иртрӗ. Правительство ҫуртӗнчи паянхи канашлура, паллах, ҫӗнӗ ҫулхи каникул пирки сӑмах пычӗ. Республика ертӳҫи уявсем тивӗҫлӗ шайра иртнине палӑртса Чӑваш Енре пурӑнакансене кӑҫал кӗтекен ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен калаҫрӗ. Малтанах Михаил Игнатьев пӗрремӗш ача ҫуратакансем кӑҫалтан уйӑхсерен 8910 тенкӗ илме пуҫланине ҫирӗплетрӗ. Ҫак ҫӗнӗ ҫулта вара республикӑра 264 ача ҫуралма ӗлкӗрнӗ. Пӗлтӗрхи ку вӑхӑтринчен тӑхӑр пепке ытларах. Ятарлӑ тӳлеве сахал тупӑшлӑ ҫемьесене ача ҫулталӑк ҫурӑ тултариччен параҫҫӗ. Ларура коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӗнӗлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пӗрремӗш ҫур ҫулта тарифсем ӳсменнине палӑртрӗ. Улшӑнусем утӑ уйӑхӗнче пуҫланаҫҫӗ. Ҫапла сивӗ шывшӑн тата канализацишӗн 4% ытларах, ҫуртсене хутса ӑшӑтнӑшӑн 3,6, электричествӑшӑн 4,5 тата газпа усӑ курнӑшӑн 3,4% хаклӑрах тӳлемелле пулать. Канашлура Ҫӗнӗ ҫулта икӗ кун ҫеҫ каннӑ ҫынсем пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Химпром, электроаппарат тата Эларӑпа Чапаев ячӗллӗ заводсенче тӑрӑшакансем кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнчех ӗҫе тухнӑ. Республикӑра пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ кану кунӗсемпе киленнӗ пулсан, полицире, чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче, следстви комитетӗнче, больницӑра ӗҫлекенсен хӗрӳ вӑхӑт пулнӑ. Сӑмахран, кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче Вӑрнар районӗнче йӗрке хуралҫисем 72 ҫынна вырӑнти полици уйрӑмне илсе ҫитернӗ. Вӗсем тытӑҫса кайма пултарнӑ. Йӗркене пӑсакансене административлӑ явап тыттарӗҫ. Уяв кунӗсенче пиротехникӑран шар куракансем пулнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн пуҫлӑхӗ Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, ашшӗпе хӗрӗ петарда янӑ чухне аманнӑ. Ҫавӑн пекех 40 ҫулхи арҫын ал пӳрнисӗр юлнӑ. Пиротехникӑна пулах Шупашкарти нумай хутлӑ ҫуртсенчен пӗринче пушар тухнӑ. Ҫулӑм урамра яракан фейерверк хӗмӗ балкона кӗрсе ӳкнӗ хыҫҫӑн алхасма пуҫланӑ. Пӗрремӗш сакӑр кунта ҫул-йӗр инспекторӗсем 110 ӳсӗр водителе тытса чарнӑ. Аварине лексе 25 ҫын аманнӑ. Следовательсемшӗн те кану кунӗсем лӑпкӑ иртмен. Вӗсем пилӗк уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, иккӗшӗ ҫын пурнӑҫне татнипе ҫыхӑннӑ. Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкассинчи 52 ҫулти арҫынна мӑйӗнчен чиксе вӗлернӗ. Преступлени тума пултарнӑ этеме тытса чарнӑ, следстви изоляторне хупнӑ. Тепӗр тискер ӗҫе кам туни вара хальлӗхе паллӑ мар. Кӑрлачӑн пиллӗкмӗшӗнче Шупашкарти ӑпӑр-тапӑр тирпейлекен станцире пӗчӗк ача виллине тупнӑ. Тӳрех уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫпе судпа медицина экспертизи иртет. Следовательсем ачана вӗлерме пултаракана шыраҫҫӗ. Сирӗн ҫакӑн пирки информаци пулсан 02 телефонпа шӑнкӑравлама ыйтатпӑр. Самбо енӗпе тӗнче ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫи Эдера Лаврентьева пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. 2010-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче вӑл Раҫҫей тата Чӑваш Ен чысне пысӑк шайри тупӑшусенче хӳтӗленӗ. Хӑйӗн виҫе категорийӗнче тӗнчери чи пултаруллӑ спортсменсенчен пӗри пулнӑ. Хӗр чӗри Шупашкарта раштавӑн 30-мӗшӗнче тапма пӑрахнӑ. Анчах кун пирки журналистсене ун тӑванӗсем тӳрех пӗлтермен. Следстви комитечӗ халӗ тӗрӗслев ирттерет. Унта сарӑмсӑр инкек пулнӑ тесе шутлаҫҫӗ. Сӑлтавне пӗлтермеҫҫӗ. Пурӑннӑ пулсан Эдера Лаврентьева паян 23 ҫул тултармаллаччӗ. Канаш хулинче пӗр баракра пурӑнакансем Ҫӗнӗ ҫул умӗн кӗтмен парнене тивӗҫнӗ. Малашне вӗсем хула варринчи ҫуртра тӗпленӗҫ. Хваттере ҫемьене вырӑнти влаҫсем мӗнле майпа уйӑрни ҫинчен Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ҫак кивӗ ҫурта комисси 2006-мӗш ҫултах пурӑнма юрӑхсӑр тесе йышӑннӑ. Анчах та кунти ҫынсене хула влаҫӗ хӑтлӑ хваттерсене куҫарма васкамасть. Баракра пурӑнакансем халӗ те пӳлӗмӗсене вут хутса ӑшӑтаҫҫӗ, шыв урамран витрепе йӑтаҫҫӗ. Ҫакнашкал майсенче Михайловсен ҫемйи 30 ҫула яхӑн пурӑннӑ. Вӗсен 80-мӗш ҫулсен вӗҫӗнчех Карл Маркс урамӗнчи пӗр ҫуртра ҫӗнӗ хваттер илмелле пулнӑ. Ҫапах та ырлӑха кӗтсе илеймен. Нумай ҫул каялла куҫса пӗтеймен вырӑнта Михайловсем тинех тӗпленӗҫ. 17-мӗш ҫулта пӗлтерчӗҫ. Квартир паратпӑр тесе питӗ савӑнтӑмӑр. Кунта малтанах эпир ҫакӑнта квартира килесшӗн пулнӑччӗ. Пире лекмерӗ ун чухне. Пирӗн канашки пропискӑсем пулман. Пропискӑна турӑмӑр, ну пӗрех кунта лекеймерӗмӗр. Кӗртмерӗҫ пире. Халӗ ӗнтӗ 28 ҫултан иртсен кунта ҫак квартира килтӗмӗр. Питӗ килӗшрӗ, квадратури килӗшрӗ пире, район килӗшет. Ачасем те пурте савӑнтӑмӑр. Икӗ пӳлӗмлӗ хваттер муниципалитет харпӑрлӑхӗнче шутланать. Унччен кунта пурӑннӑ ҫынсене коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳлеменшӗн суд йышӑнӑвӗпе кӑларса янӑ. Вӗсен 250 000 тенкӗ парӑм пухӑнса кайнӑ. Явапсӑр ҫемьене общежитире пӳлӗм уйӑрнӑ. Вӗсен вырӑнне вара Михайловсене регистрациленӗ. Хӑйсене малтан чӗнсе пӑхрӑмӑр, вӗсем килӗшрӗҫ. Эпир вара вӗсем ҫине документсем хатӗрлесе пӗтӗм ключсене парса. Михайловсем халӗ хваттерте юсав тума хатӗрленеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтрах ҫемье тӑван-пӗтене ҫӗнӗ пӳрте хӑнана йыхравлама палӑртать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Лидия Галактионова, Владимир Синдеев. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен ун хыҫҫӑн эсир Шупашкарти ачасем мӗнле чӗлхепе спектакль лартни пирки пӗлӗр. Ҫавӑн пекех ыркӑмӑллӑх елкине ҫитсе курӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Пирӗн килес халӗ ҫанталӑк ҫинчен. Студире Елена Дмитриева. Кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра кӑштах пӗлӗтлӗ, вырӑн-вырӑнпа юр ҫӑвать. Ҫил ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 6 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 5-6 градус сивӗ, Шупашкарта 6. Атмосфера пусӑмӗ чакать, 749 миллиметр. Сывлӑшри нӳрӗк 87% таран. Лайӑх ят мултан та паха, тенӗ ваттисем. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр. Чипер юлӑр! Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсем ытти халӑх йӑли-йӗркипе спектакль урлӑ паллашаҫҫӗ. Шкул ачисем вырӑсла анчах мар, французла та постановкӑсем лартаҫҫӗ. Ҫакӑн пек пӗр премьерӑна хаклама пирӗн пултарулӑх ушкӑнне йыхравларӗҫ. Улттӑмӗш класс ачисем уйӑх ытла Франци халӑхӗн йӑли-йӗркине тӗпченӗ, ҫи-пуҫ ҫӗленӗ. Постановкӑра та асӑннӑ ҫӗршыв чӗлхипе пуплеҫҫӗ. Bonjour, monsieur. Comme vous êtes beau. Vous êtes qui? Je suis Tournesol. Пирӗн паян премьера. Ытти чухне ачасем пирӗн фестивальте тӑрӑшса хӑйсен таланчӗсене кӑтартнӑ. Фестиваль французский юрӑсен фестивалӗнче. А паян эпир вот кӑтартасшӑн пӗчӗк-пӗчӗк пьеса. Юмах Ҫеҫпӗл чечекӗ пирки. Тӗнчене килсен вӑл тӗрлӗ ӳсен-тӑранпа паллашать. Вӗсем пурте хӑйне евӗр илемлӗ. Ҫеҫпӗл те капӑр пуласшӑн. Хӑйӗн шурӑ тумне улӑштарас тӗллевпе инҫе ҫула тухса каять. Ҫул ҫӳревре тӗрлӗ лару-тӑрӑва ҫакланать. Постановка питӗ хавас. Эпӗ ҫак сӑмахсене питӗ хӑвӑрт вӗрентӗм. Француз чӗлхи илемлӗ, ҫепӗҫ. Мана питӗ килӗшет ҫак француз чӗлхине вӗренме. Юмаха Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗ Александра Воробьева ҫырнӑ. Вӑл ачасемпе ӗҫлеме юратать, вӗрентекен пулма ӗмӗтленет. Пулас учитель спектакль кун ҫути куртӑр тесе сахал мар тӑрӑшнӑ. Эпӗ ҫак юмаха ҫырма пуҫланӑ пӗлтӗр, тӑваттӑмӗш курсра вӗреннӗ чухне. Мана манӑн учитель каларӗ, мӗн тесе, ҫырса пар тархасшӑн юмах. Ҫав юмахра эсӗ усӑ кур сӑмахсем кӑшӗсене ачасем калаҫҫӗ, кӑшӗсене пӗлеҫҫӗ. Вара эпӗ шутлама пуҫларӑм, мӗн ҫинчен ҫырмалла ӑна, мӗн ҫинчен каласа памалла, мӗнле тӗп шухӑш пулмалла. Чи малтан эп ачасене каласа патӑм ҫак юмах мӗн ҫинчен. Ун хыҫҫӑн эпир пуҫларӑмӑр сасӑсене лартма. Сасӑсене лартнӑ хыҫҫӑн эпир мӗнле тыткаламаллине шухӑшларӑмӑр, мӗнлерех ҫынсем умӗнче кӑтартмаллине шухӑшларӑмӑр. Шкул ачисем хӑйсене сцена ҫинче чӑн-чӑн артист пекех тыткалаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Дима Иванов ахаль те Франци ҫӗршывӗпе кӑсӑкланать. Хӑй мӗн пӗлнине спектакльте усӑ курма тӑрӑшнӑ. Эпӗ француз чӗлхипе икӗ ҫул калаҫатӑп. Эпӗ. Француз кӗнеке вулатӑп тата фильмсем пӑхатӑп. Ҫамрӑк артистсем урӑх ҫӗршыв чӗлхипе пуплеҫҫӗ пулин те юмаха куҫармасӑрах ӑнланма пулать. Вӑл пурнӑҫра ыррине, таврари илеме сӑнама вӗрентет. Хӑйне мӗнле пулнӑ ҫапла йышӑнма пултарсан ҫеҫ тӗп сӑнар телейне тупать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров. Раштав уявне Шупашкарта йӑлана кӗнӗ ыркӑмӑллӑх елкипе паллӑ турӗҫ. Православи тӗнне пӑхӑнакансене вӑл 19-мӗш хут пӗр ҫӗре пуҫтарчӗ. Уява ултҫӗре яхӑн ача хутшӑнчӗ. Ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗ лӑк тулли. Уява Чӑваш митрополийӗ пулӑшнипе Рождество ыркӑмӑллӑх фончӗ йӗркелет. Ӑна ертсе пыракансенчен пӗри пирӗн ӗҫтеш тата обществӑлла палатӑн комисси ертӳҫи Зинаида Паршагина. Раштав елкине тӑлӑх, сусӑр, сахал тупӑшлӑ ҫемьесенче ӳсекен ачасем валли йӗркелеҫҫӗ. Уявӑн уйрӑмлӑхӗ – концертра чун тата тӗм темипе ҫыхӑннӑ номерсем кӑна. Пухӑннисене музыка шкулӗсенче вӗренекенсем, чиркӳ хорӗсенче юрлакансем пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Пӑлханни, паллах, яланах пур. Кашнинче сцена ҫине тухнӑ чухне эпӗ кӑштах пӑлханатӑп. Кайран вара сцена ҫине тухсан, калаҫма пуҫласан, зрительсем алӑ ҫупнинчен пӑлхану таҫта ҫухалать. Кайран вара калаҫас килет, кайран вара хамӑн шалта пулнӑ туйӑмсене каласа парас килет, пӑлханни ҫинчен пачах манса каятӑп. Пухӑннисене уяв ячӗпе Михаил Иванов протоиерей саламларӗ. Ачасене пулӑшма тата парнесемпе хавхалантарма хальхинче 15 ҫын килӗшнӗ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем Николай Маловпа Анатолий Аксаков. Тӑтӑшах ҫак уява хутшӑнакан ушкӑнсене парнесемпе чысларӗҫ. Раштав концертне Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Канашри ҫамрӑк артистсем хутшӑнчӗҫ. Питӗ савӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ. Ҫакӑн пек мероприятисем постоянно ирттерсе тӑмалла пултӑр кашни ҫул. Питӗ илемлӗ, кӑмӑллӑ. Пӗтӗм пурте савӑнӑҫлӑ. Мана килӗшрӗ. Савӑнӑҫлӑ концерт хыҫҫӑн ачасем пурте чӑрӑш тавра пуҫтарӑнчӗҫ. Хӗл Мучипе Юрпикепе пӗрле юрласа ташларӗҫ. Кашниех ҫак кун пылак парне илчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Лидия Галактионова, Михаил Солин. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем яланхи пекех спорт ӑмӑртӑвӗсемпе те пуян пулчӗҫ. Кашни район-хуларах йӑлана кӗнӗ турнирсем иртрӗҫ. Муркаш тӑрӑхӗнчи хӗрӳ тупӑшу пирки Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Уяв кунӗсенче Муркаш районӗнче кашни кунах тӗрлӗ ӑмӑрту иртрӗ. Шкул ачисемпе пӗрлех ҫитӗннисем волейболла, баскетболла, хоккейла вылярӗҫ. Сывлӑх спорт шкулӗнче вара раштава халалласа районти чи вӑйлӑ волейбол ушкӑнӗсем йӑлана кӗнӗ тупӑшӑва пухӑнчӗҫ. Унта иртнӗ ҫулхи результатсене пӑхса тӑватӑ вӑйлӑ команда хутшӑнать. Ҫак тӑватӑ вӑйлӑ команда хушшинче кам чи вӑйлине палӑртса парать паянхи кун. 2017-мӗш ҫулта район чемпионатӗнче ҫӗнтерӳшӗн 10 ушкӑн ӑмӑртнӑ. Вӑл йышра райбыт, Москакасси, Оринино тата Медпласт командӑсем мала тухнӑ пулнӑ. Халӗ вӗсем турнир кубокӗшӗн тупӑшрӗҫ. Хӗрӳ вӑйӑра иртнӗ ҫулхи пекех Орининсем ҫӗнтерчӗҫ. Иккӗмӗшсем Москакассисем пулчӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Медпласт тивӗҫрӗ. Ҫак волейбол ӑмӑртусем пирӗн Муркаш районӗнче тата аталанса пырасса шутлатпӑр. Ҫитес вӑхӑтрах ШВЛ командисем хӑйсем хушшинче ӑмӑртма пуҫлаҫҫӗ. Ҫамрӑксем нумай пирӗн волейбол юратаҫҫӗ. Ҫавӑ питӗ савӑнтарать. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗпе чи лайӑх тапӑнса вылякан, хӳтӗлекен тата ҫыхӑнтаракан спортсменсене те чысларӗҫ. Урамра вара тахҫантанпа кӗтнӗ хоккей вӑййи халӑха пухрӗ. Кунта та тӑватӑ ял команди тупӑшрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Сыпайкассисем пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Иван Макеев. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта сирӗнпе ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.